Accompagniamo Basilio e poi ripartiamo. La bandiera di San Gregorio dove deve andare? Rimani lì. Qui adesso accompagniamo. Vediamo, ci vediamo domani mattina. Bene, signor rilassato. Cioè, non so come vengono, Eh, dormono poco. Sì. Poi vengono da cercare nei Non trovo. Il rosario senza... Sì, andiamo. Andavo, Santo. Molto benissimo. Gloria Patri e Figlio e Spirito Santo. In moi e in sora de sa morti nostri. Amen. Gesù. Deus ti salvi Maria, plena de gratia, su Señor es con te. Benedicta es tui tra totus feminas, benedicta es su fruto es entrañas tua Gesù. Santa Maria, Mamma de Deu, prega i volontà un peccato. In moi e in sora de sa morti nostri. Amen. Gesù. Deus ti salvi Maria, plena de gratia, su Señor es con te. Benedicta es tui tra totus feminas, benedicta es su fruto es entrañas tua Gesù. Santa Maria, Mamma de Deu, prega i nosaltres. In moi e sora Totus feminas, benedicta es su fruto es entrañas tua Gesù. Santa Maria, Mamma de Deu, prega i nosaltres peccatori. In moi e sora de sa morti nostri. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic